Setu, evit kregiñ neuze an dalc'h, daoust ha an dalc'h n'eo ket ur ger anavezet hein, an dalc'h l'enjeu. Petra eo an dalc'h? Qu'est-ce que c'est l'enjeu quoi? Ben ar pezh a zo an dalc'h din-me, ar brezhoneg a zo war an war an diskar. Bon, en 92 hanter-kant e oa ouzhpenn ur milion a dud a gomze brezhoneg e Breizh-Izel. Soñjit 'ta ur milion 100 000 à peu près hein, anezho zo sifroù bet roet d'ar poent-se. En 983 ez eus bet graet ur studiadenn aze hag e oa tro 600 000 a dud hag a lavare e oant gouest da gaozeal brezhoneg. Gouest da gaozeal an aze dalveze ket e veze kaozeet brezhoneg atao bemdez hein, aze ez eus un diferañs. Skoaz en 92 hanter-kant, da poent-se an holl a gaoze brezhoneg war ar maez, 'ba Zabourkoù bihan hag e-se, setu ar re e moarvat pa lavaren e gomzen brezhoneg e reent quoi hein. Skoaz 93 ha 80 e oa deja echu ar c'hiz da gaozeal brezhoneg, setu bon, gouest da gaozeal brezhoneg. En dervezh a hiziv ez eus 200 000 a dud hag a lavar e c'hwezont brezhoneg. War an 200 000-se, pet a oar brezhoneg e gwirionez? Bon, bremañ bremañ n'eo ket gwelet fall ken kaozeal brezhoneg, setu matre an dud a vez techet da lavaret ah ya kaozeal a ran brezhoneg pe gouzout a ran brezhoneg ha padal matre n'int ket gouest da gaozeal kement-se pe pe e komprenont un tammig pe bon, setu an 200 000, war an 200 000-se 'ouezan ket pet a dud a c'heller lavaret a gaoze brezhoneg bemdez pe memes ur wech a-sizhun. Hein, moarvat eo ar re yaouank zo bet e skolioù pe a zo er skolioù, met en diavaez deus ar skolioù, ben e renker gwelet deus tu ar re gozh. Hag anaout a reoc'h ur bern tud kozh a gaoze brezhoneg c'hoazh bemdez? N'eus ket kement-se ken, hein. Hein, piv en ho touez a gaoze brezhoneg bemdez c'hoazh? Ça sert à rien. Ah, amañ 'vel an unan? Ya, daou, tri, bon. Bon. Hein? Ah, mat eo, mat eo, champion distinguet. Mais, mais n'eo ket, n'eo ket an holl eo a ra, quoi. Hein. Memes me zo bet o penaos o, o klask tud aze e tiez ar re gozh, memes e tiez ar re gozh, al lodenn vrasañ da ar re gozh a gaoze galleg bremañ. Hein. Ral eo ket e brezhoneg, nemet mont e brezhoneg atao, met 'vez ket graet naturel, quoi. Setu, bon, aet ar brezhoneg war an diskar, yantav. Ha penaos eo aet war an diskar? Bon, alies 'vez lavaret ar brezelioù, hein, ar re zo bet e brezel 14 aze a zo deuet en-dro da gêr oa muioc'h a c'halleg ganto eget na oa bet desket ganto e skol, peogwir o deus desket 'barzh ar rejimant pe da c'houde ar c'hoñje ivez, ar re aze d'ober o c'hoñje a zeske muioc'h a c'halleg, hein, bon, ar c'hoazed quoi, hein. Bon, da c'houde eus bet ar skolioù, Matre ez eus bet c'hoant gant an dud reiñ ur vuhez aesoc'h d'ar vugale peogwir o doa o doa poaniet peogwir ne c'houient ket ar c'halleg mat pe pe kave dezho sañset e oa penaos aesoc'h ar vuhez gant ar galleg quoi, muioc'h a zorioù digor quoi lakaomp. Hag e neuze, bon, ar c'hoant da vezañ modern ivez, bloavezhioù hanter-kant evel-just, ar merc'hed dreist-holl, gant tout an dud 'meus graet goulennoù outo atav eo war ar merc'hed 'vez lakaet ar gaoz, abalamour d'ar merc'hed eo bet kollet ar brezhoneg forzh penaos, ar merc'hed zo kaoz atav. Setu an dra en deus skoet ac'hanon 'pad meur a vloavezh a zo, met A-benn ar fin, ur vro a-bezh, Breizh-Izel, n'eus cheñchet yezh, dindan petra, dindan 20 vloaz, er bloavezhioù war-lerc'h ar brezel aze? Cheñchet yezh. Soñjit 'ta, hag an holl a wel an dra e-giz ma vije un dra naturel, un dra normal cheñch yezh. Giz ma vije cheñchet yezh e Bro-C'hall penn-da-benn hag an holl en em lakfe da gaozeal saozneg eus an eil dervezh d'egile a-benn ar fin. Saozneg, anglais, quoi. Ur vro a-bezh o cheñch yezh e-giz-se Met an dra n'eo ket n'eo ket ken aes-se da gompren memestra. Hag ar vro 'neus cheñchet yezh abalamour m'eo chomet eo m'eo ehanet an dud da zeskiñ brezhoneg d'o bugale war-lerc'h ar brezel hein, sklaer eo. Ar pezh 'vez anvet an treuzkas, la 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 transmission hein. Ehanet an dud da zeskiñ brezhoneg d'o bugale. Bon, ha padal ez eus un dra memestra, bon, pa vez gwelet 'vezan ket tud o tont deus an Afrik aze da Vro-C'hall, ben deskiñ a reont galleg, ar vugale a gaoze galleg, abalamour m'o deus d'en em adaptiñ 'benn ar fin quoi hein, deus ar vro lec'h ma 'maint, bon, ma 'maint o vevañ e Bro-C'hall e teskont galleg. Mais amañ e Breizh, an dud n'int ket aet kuit deus ar vro, n'int ket aet da vevañ da lec'h all. Amañ eo war ar plas, amañ er gêr, hep cheñch ti pe hep cheñch kêr pe hep cheñch rannvro, o deus cheñchet yezh. An dra eo memestra n'eo ket un dra naturel. Ha padal ma ne soñjor ket, al lodenn vrasañ an dud a wel an dra evel un dra naturel 'benn ar fin kwa hein. Piv a soñj met nann den non petra zo en em gavet ganeomp memestra cheñch yezh e-giz-se. Bon, peogwir memestra gwir eo ez eus bet ar brezelioù, ar c'hoant da gaout ur vuhez gwelloc'h hag all hag all met memestra e vije bet moaien da gaozeal brezhoneg ha galleg. Ar gerent o dije bet gellet deskiñ brezhoneg d'ar vugale hag ar vugale o dije desket galleg ivez, forzh penaos. Met an div yezh a vije bet moaien da gaozeal hag an dra-se a vije bet un tamm gwelloc'h evit an dud kea peogwir pa c'hwezher div yezh da gomañs eo aesoc'h da evit deskiñ ar re all kea. Hag eo ur binvidigezh forzh penaos kaozeal muioc'h eget ur yezh. Setu perak n'o deus ket ar gerent desket brezhoneg d'o bugale. Hein, ar yezh, ar brezhoneg a oa bet roet dezho gant o, gant o zud dezho o-unan. Perak int ehanet gant ar chadenn-se? An dra-se eo an dalc'h kwa. Penaos eo en em gavet an dra-se? Perak? Setu. Perak ha penaos? Setu an dra-se zo danvez va, va labour kwa, a-benn ar fin hein.